Ih. Ih. Nah, sekarang yang dibacok tadi kan duduk, sekarang diri coba yang dibacok diri gimana? Gerakan kakinya apa yang? Oh iya. Ya, paham lu gitu ya? Iya. Nah, kalau iya. Tadi tuh, set, tuh. Enggak, gitu. Kalau udah gagalnya kena itu. Kena, kalau ada gagal kena. Kalau ada gagal kena. Kalau nggak ada gagal ya susah begini mah susah. Kita lebih itu ada golok. Dan aku ada juga tambahannya itu tadi 69. Oh, betul. Bukan. Cara ngambil begitu, jadi paham orang. Terus ngambil kesininya lagi. Ya, ya kan kita begitu, ini kan tajam tuh. Baru kesini lagi. Tuh, angkat ke sono. Udah mau bacok. Oh. Nah begitunya tuh yang saya bilang konyol amat megang. Belum paham soalnya gitu kan. Begitu udah oh gitu. Tapi saya kagak bisa yang putar-putaran begitu. Ini. Nah, set. Ya. Kalau kita mau lurus berarti kan kesana. Nah, situ. Kayak kalau kita mau bengkok ya set. Nah, ke sini sabutnya. Oh, ke sini. Ya, nah, gitu. Baru ke sini lagi. Iya, boleh ke situ, boleh ke situ, boleh tarik ke sana. Nah, begitu. Baru ke sini lagi. Iya. Meja enggak banyak. Maaf ya. Saya nambah satu, lurus. Dua. Boleh. Kalau kita mau ke situ pokoknya bengkokin. Kalau mau lurus, so. Ambil lagi sini. Iya. Baru ke sini. Boleh naikin sini boleh. Oh, sini. Nah, naikin. Ya, ini kan gini nih. Sini. Ya, boleh. Baru ambil pakai itu boleh. Nah, sini. Ya, bacok. Nah, bacok kalau kita mau gini lagi. Iya. Baru sini. Iya. Oh, gitu. Ya. Baru ambil ke sini lagi. Iya. Baru ke sini. Nah, ya. Bisa. Dapat tuh Mil. Lagi. Suruh ulang lagi, Pak, Pak. Suruh ulang lagi. Kapan-kapan bawa golok nih ke rumahnya nih. Boleh. Lebih jelas itu, lebih jelas ada golok jadi kelihatan. Nah, saya contohin misalnya begini. Misal situ diri lah, contohin. Nah, sekarang ini bacokan ini mau ditusuk apa mau dibacok gitu. Nah, kan saya bacok nih. Tuh, saya tangki semua masuk. Tuh. Iya. Ambil ini. Ambil. Iya kan? Sebenarnya itu juga ya. Tapi pegangnya. Iya. Lagi Bang. Tuh, coba. Se. Tuh. Se. Tuh. Dua, tiga. Kalau dia pukul kita ke sini, pukul ditahan. Iya. Jadi nggak dibiarin ini kita dipukul. Ya, boleh. Iya. Ngelawan orang besok itu urusannya. Kalau ada golok takut tuh ya. Enggak, itu ngelawan itu kalau bener kena leher. Walaupun ini golok di sampai di ke belakang tetap diambil. Misalnya coba diri. Misal ini dibuang sampai belakang gitu ya. Saya bacok tuh. Nah, belum sampai belakang ya. Sekarang kalau saya gini, kalau bacok. Tuh, set, tuh. Udah dijagain. Udah dijagain lo. Kalau saya ambil kemari, Bang. Coba bacok, Bang. Tuh. Ini mana? Ini kan. Oh, begitu ya. Ya, biar kelihatan, biar kelihatan. Ini tangannya siapa lagi? Ini kita tarik, cak. Terkunci bener. Nah, inilah pegangan inilah. Makanya kita megang golok itu kagak gagangnya selalu. Gitu. Kalau saya nangkapnya begini, coba bacok. Tuh. Ini kalau saya mau tangkap tangannya kena nih. Pakai ini nih. Kalau golok nggak bisa nih tuh. Pada gagangnya. Iya. Ini patah di kaki. Itulah golok. Iya benar. Lagi pelan-pelan. Tuh. Saya tangkap pakai ini. Ya, gagang golok ya. Gagang golok. Sakit banget. Patah, patah. Sakit. Aku pernah nyoba tapi udah jangan terusin aku lagi. Patah tangannya kalau kita tangkap gitu. Makanya golok itu kenapa ada lengkungan itu sebenarnya untuk nangkep. Tapi orang nih saya yakin belum tahu. Turun sini, kalau sini coba. Iya. Tuh. Cek tuh. Bentar lagi. Iya kan? Kalau seandainya saya tangkap tangan gua, Iya coba. coba. Cek tuh. Ah. Iya. Emang goreng-goreng. Iya. Padahal begitu-begitu doang kayaknya, Bang. Saya mau tangkap tangannya kena. Kalau saya mau tangkap tangannya kena. Lihat ya. Tuh. Cek tuh. Iya. Ini golok habis bener. Golok mau di sini. Ini tangan kita kenapa? Ini saya tangkap tangannya. Coba lagi pelan-pelan. Tuh. Iya. Iya. Ini golok. Nah makanya harus hati-hati yang megang golok. Coba pegang. Cuman ini susah sih, kagak ada itunya ya, kagak ada ujungnya. Nggak ada ujungnya. Tuh, ya. Misal ada ujungnya, ini langsung saya pindahin. Langsung saya pindahin. Cara mainnya coba. Oh. Oh. Saya bacok nih. Oh. Oh. Nafas. Ya. Nafas gitu ya? Iya. Ini tinggal. Kalau golok kelihatan, tapi kalau ini nggak bisa. Keburu nggak kira-kira dia muter? Misal dia bacok nih, tuh saya tangkap nih di sini, tak keburu nggak dia muter? Iya, cepet-cepetan tuh. Yang agak inilah, yang agak ada batangnya gitu, biar kelihatan apa ya? Ini nongolin gitu. Nah, tuh kan, tuh, perlu nggak ya itu? Tuh, set, tuh. Perlu bisa nggak dia muter dulu gitu? Apa? Iya. Nggak keburu kalau bergerak. Nah, makanya saya nggak bisa putar-putaran. Iya. Kalau banyak orang yang bilang, ini udah begini begitu ya, kita bisa itu belajar. Kita namanya kita boleh belajar gitu. Ya. Emang gue dapet yang gitu? Ya emang gitu. Jadi kalau bilang, oh ini ada juga saya bilang, ada orang yang bilang, oh ini mentang-mentang begitu. Banyak. Tapi orang ahli golok, kalau dia udah tahu seperti itu, dia akan bisa. Ngeliat sebentar gitu dia bisa. Makanya jangan aneh ya kalau orang megang golok itu harus hati-hati.